Pıt pıt. Evet arkadaşlar, Süper Bihir'e devam ediyoruz. En son ne yapacağız bakalım. Ben karakteri bir düzenledim. Siz yokken birazcık düzenleyesim geldi, dayanamadım. Bir mutepşelme bitirmiştik. En sevdiğim koca eve gidiyoruz. Merhaba Baren. Ben bütün bir eser hakkında bir şeyler duymuştum. Bimotep'in büyük piramidine gittim ve araştırmam için çekirdeki ödünç aldım. İki önemli özelliği olduğunu öğrendim. Zihin kontrolü ve boyut manipülasyonuydu. Bir ton çalışmadan sonra bu muhteşem cihazı yaratmayı başardım. Küçültme makinesi. Zihin kontrolü kısmında denedim ve diyelim ki gördüğünüz gibi birisi araştırmanı öğrendi. Çekirdeği çaldı ve onu mor yaratmak için kullandı. Ve çekirdek hakkında daha fazla bir şey anlatabilirim ama şu anda oldukça zor durumdayım. Arılar yavruların ne yapacaklarını bilemediler. Bu yüzden onlar çocuk öğrenmek sakladılar. Belki de terk edilince falan olduğunu düşünmüşlerdi. O kadar kirli mi? Her neyse. Şika. Konuş bakayım Şika. Tamam. Şimdi bu her şey çekirdekle bağlantılı. Koray'la bağlantılı ve umarım bunu her kimse ondan geri almayız. Ama önce şu zavallı bebekleri kurtaralım. Çok küçükler. Bu yüzden kafesleri kendim açamıyorum ve eve fareler istila etmiş durumda. Gerçekten oraya gitmek istiyorum. İstemiyorum. Eğer onları kurtaracak kadar cesursan seni küçültüp içeri alabilirim. Al. Sıkıyorsa al. Harbiden de aldın ha. Gerçekten de alacaktım. Pıt pıt. Kapat şunun sesini ya. Ama çölün hücresindeki diğer şeyi neden yanlışlıkla kapattığım için. Vay be, küçük olmak gerçekten ilginç hissettiriyor. Evin devasa görünüyor. Umarım değişik yerlere gideceğiz. Fareler 3 katta yaşıyor. Uysal bir türdür ama ararsa biraz bencil olabiliyorlar. Ama bebekleri bulabilmek için adına değerli bilgileri olup olmadığını öğrenmek için onlarla konuşuluyor. Sıçanları hiç sevmiyorum ben. O sıçanları ben biliyorum. Bizi gördükleri gibi saldıracaklar. Çoğu sıçan kendisinde. Merdivenlerin altında, bodrum girişinin yakınındadır. Ben sıçan kendine gidiyorum. Neden? Koca ev. Ama ya bu boss'la savaşmak bir daha yapamıyorum. Çünkü 6 canımız gidebilir. İstemiyorum dedim. Bakın bunu kurtarmak için anahtar bunun elinde. Versene bize anahtarı. Çay kendisinde eski başlı bir şey kapalı var. Bu benim tek yadigarım.
Ailem için de çoktan var etsin. Eğer onu geri getirebilirsen sana bu anahtarı vereceğim. Hangi anahtarı? Dalga geçiyorum, çaktırmayın. Ya ben önce alt katı bitirmek için şuradan PlayStation oynayacağım. En heyecanlı. Bunu izlerken siz de, ben bunu yaparken ben de siz de PlayStation alın. Nasıl öldü? Bana da söyleyip bana PlayStation 5 alır mısın diye ona ben Minecraft yüklemiştim. Lan gitsene ya. Minecraft'ı oradan oynayacağım. Hala gelmedi. Ama haftada bir şeklinde yapacağım. Bir hafta sadece bir tane. Diğer 2 hafta normal bir tane de modulu. Ay çok geç yaptım ha. Burayı bence atladın. Evet. Fazla gitti galiba. O nasıl olur? Orayı bir gitsem ama kaçık çok tatlı ha. Çok getiriyor bu Ayşko ya. Şuradan Şika'nın yanına gitseydim çok güzel olurdu. O arı nasıl beni soktu? O arı nasıl Ayşko'yu sokabildi gerçekten? Hayır, orada checkpoint olsaydı. Oyun bana bunu yapma, keşke orada checkpoint olsaydı. Değdi mi? Zıplamıştım. Ama ben zıplamıştım. Yes. Git. Dur orada durma ama. Dur ama orada durma. Orada durma. Ha, bak bu tuş, bu da bu tuş. Bu da bunlar da diğer şu tuş. Dur, geç, dur. Hayır, ya. 10 altınım var. Gerçekten bu nasıl bir şey? Bu biraz daha hızlı gitsin ya. Şöyle yapacağım. Ben yaptım yanlışlıkla. Dur. Burada fare vardı. Pardon. Neredeydi o?
Buralarda bir yerlerde bir tane fare vardı. Ha, bunun altında. Neyse. Ana elektrik çarpıyor. Bak süper ayı elektrik çarpıyor. Aha oradaymış. Ben de ha bu da vuruyor gerçekten. Ne alaka? Abicim gerçekten oyununuzda birazcık mantık katsaydınız ya. Bir tık daha. Hayır. Bir dakika. Ha doğru. Ah, birisi bu. Aha. Böyle yapar. Ne yapar? Ha bu niye mi hasba şöyle? Bak böyle yapar. Ya ya oyun ya. Birazdan oynamayı bırakacağım gerçekten yani. Bırakıyorum. Bıraktım gitti ha oyun. Hemen şu sıçan kenti neresiymiş oraya gideceğim ben bu şu sıçanlarla ilgileniyorum. Bak yukarıdayken sıçıyorlar neredeyse. O bug'ı bu arada göstermeden videoyu bitirmeyeceğim. O bug'a gidersem bug'ı göstermeden bu videoyu bitirmeyeceğim. Sadece ölürsem bitirebilirim. Böyle. Bu deli mi? Aa sana. Yanlışlıkla dayak attım adama. Ha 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 ha. Böyle pazara. Bakın kaslı adam. Hehehehe ben çok kaslıyımdır. Bana dövemezsiniz. Ana! Otobüs bug'a girmiş. Otobüs bug'a girdi. Bak oyunun en gıcık yeri koca evde. Tütün. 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 Oyunun en gıcık yerine geldik. Nedense benimkisi beni gıcık etmiyor. Çünkü ben az önce oyunu çok gıcıktı. Bu Android'e bağlı mı bağlı? Tamam bağlı. Al. Yeee. Ve hangi anahtarı? Al. Gözünün dibinde olsun. Anca bir ayı kurtarabilirim. Evet 15 dakikada sadece bir ayı kurtarabilirim. Yurt dışına çıktığımızda bu kullandığımız internetlerin, bu e-simlerin falan kurulumu nasıl? Bu videoyu çok uzatmayacağım. Bir tane daha ayı iki ay kurtarıp
Kapatacağım ama. Ha. Ben niye en sonundan başladım ki? Onu kurtaracağım aslında. Üstten kendindeki böyle ayıyı kurtarırım. Bu pembeli ayı. He. Hu. Kes kes kes. Tamam. Burada da oluyormuş. Ben sadece fırında oluyor sandım. Bunu yapmak için ödehe koydum, harbiden de oluyormuş. Oyun. Oyun seni denedim. Ha. Nasıl ya, ne olmuş yani? Farişko. Ama o fare bir tek orada. Ha, burada. Nasıl canım gitti orada benim? Oyunu yanlışlıkla baga sokmuştum, canım gitti. Ana. Ben kanalizasyona gidiyorum ha. Tamam, biliyorum. Biliyorum Şika, gerek yok sen. Farih, al sana farih bak. Neredesin? Önce bir şurayı temizleyelim. Farih ko. Hemen tuvaletin arkasından geliyorum. Ne yapayım, dayanamadım, kanalizasyona gideceğim. Burası değil. Kanalizasyona buradan geliyor. Burası da değil. Hepsinden geliyor ama buradan daha güzel geliyor. Bu böyle iyi. Çünkü buradan ayı var. Diğer taraftan girseydik ayıyı bulamazdık. Ne yapayım, dayanamadım, kanalizasyona gittim. Krago, ben seni çok severim. Krago, ben seni gerçekten çok severim ama senin ağzında buradan girilmiyor ya. Ben buradan nasıl girecek diye merak ediyorum. Ana doğru lan. Orayı da kurtarmıyor lan. Bravo ya, senin miden birazcık pişmiş de. Kan kaçaktı mı? Şimdi şu sıçanlarla birazcık savaşacağız. Ben buraya sıçan kendi diyorum. İstemez.
Nerede bu sıçan? Sıçan falan. Ana sıçan. Sıçan dinkolar. Gel bakalım buraya sıçan dinko. Sıçan dinkolar. Oha. Gerçekten çok eğlenceli ya. Neyse seni de normal öldüreyim. Ya bu nasıl video gerçekten? Sadece 2 defa canım yaptı da ben zaten süper büyük olsun. Evet. Size şimdi 2 tane komik bir şey göstereceğim. Yani bir tanesi gözü çıkartma. Diğer kesin nenem de biliyor. Anladınız. Yani çok güzel bir şey göstereceğim. Ghost'la savaştıktan sonra bölümü bitireceğim bu arada. Ama o bug'ı göstermeden bitirmeyeceğim. Bu arada benim orada gösterdiğim şey... Bu arada teyzemin kanalına abone olmayın. Teyzemle beraber çektiğimiz videoları 30 ama bu videoya da 30 like artı 400 izlenme yeter. 30 like artı 400 izlenme. Aslında 1000 diyordum da 1000 ancak bir tane videoma denk geldi. Yıka sen bunu. Show us the likes of which I want nice to watch. Çok güzel. Bunu görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dur, farişkolar var. Farişkolar. Sıçanlar. Ansa sıçan. Daha yeni sıçanlarla savaştım. Bu videoda çok fazla sıçan göreceksiniz. Yani daha doğrusu gördünüz. Ama o boss'u ben hiç sevmiyorum. Çok kolay gözüküyor ama bayağı zor gerçekten. Yanlış yaptım. Nerede bu? İyi.
Neyse iyi oldu benim için. Benim için çok güzel oldu. Neredesin lan? Sıçan salak mıdır nedir ya bu? Sağlanmış bir de kuzu vuruyor. Artık TP'ye gideceğim. Oyun. İlk defa 4 canım var. Neredeyse bütün bosslarda böyle 2 can var. Bu boss da büyük ihtimal çok zor ki. Bunu yapmak istemiyorum. Ama denemek. Benimle kanka. Al en sevdiğimi yapıyor. Bek. Ama ya ben bundan çok koca ayağı daha çok seviyorum. Onu yap. Harbiden de yaptığı güzel oldu. Onu yapma. Onu yap. Onu yapma. Tamam. Güzeliz. Yapma onu. Hadi. Yes. Zor gibi geldi ama kolay. Size kolay gibi geliyor ama biraz zor. Havana gideceğiz. Evet, o bug göstermeden videoyu bitirmiyorum demiştik. O bug'ı göstermeden videoyu bitirmiyorum demiştik. Ya bilim adamı senin de burnun ne sert. Ay. Ama burnu harbiden de çok sert. Ay. Ya öf senin ben ayıcım. Niye B'ye basıyorsun ayıcım? Ya bir şey soracağım. Bu bilim adamı. Niye bize görev sunup duruyor? Az önce de kovana gitmelisin diyordu. Gördüm. Yapma onu. Yapma onu ayıcık. Oink. Harbiden de çıktım la. Bu bug'ı göstermeden ama videoyu gerçekten bitirmeyeceğim. Ha bu arada başlık
Dev fare boss'unu yendim olacak. Galiba. Aha. Ya öf bilim adamı ya. Ne yapıyorsun? Şimdi senin kafana çıkacağım. Dı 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 dı. Pıt pıt. O sandalyeyi de tabii alacağım. Buraya gelmişken unutulmazımız hem de. Çok kolaydı. Ay, manifestli kız. En sevmediğim manifestli kız. Yes. O zaman kardı yap hareketini. Hadi o zaman Şika. Görüşürüz. Dur ben yapamadım. Görüşürüz. Pıt pıt.